Дуьххьара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьссина йолу меттиг ю-кх хӀара. Дуьххьара Дала дина долу амру а, «Икъраъ» аьлла, деша аьлла, дина долу амру а, юха цул тӀаьхьа цуьнца цхьаьна доьссина долу дуьххьара аяташ, кхин аят. Шена юкъахь шозза деша аьлла амру а долуш, къоланца Дала Ӏамийна аьлла, Ӏамор а, Ӏилма а долуш, масийттаза хьахош. Дуьне, хӀара Ӏалам ца хаьара, боданера хаарийн муьре серлонга даьккхина йолу меттиг ю-кх хӀара.